Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no kuv coj nej peb muab mus lawm, ib xub mus nyob ntawm no na, ib xub mus nyob rau ntawm lub qhov lub tais no na yom. Tiam sis mas ua ntej mus muab mus ces ntshai pleg ces tau muab yus ntsej muag qhwv li no na. Tau muab lub daim ntaub vwj tsam no coj los qhwv li no ces yus thiaj kam mus muab na yom. Kuv yeej ntshai ntshai mus heev na, ua ntej yuav mus muab mus yuav tsum muaj kab yeeb ntawv ne, kab yeeb ntawv thiab ntais ne. Heev tshaj plaws lawm xub no na. Coj nej peb mus saib seb ib pliag seb nws puas, ces kuv mus muab seb nws puas muaj zib na yom. Nim no mas mus, kuv nyuam qhuav nkag mus txog ntua ntawd xwb ces nws twb npij npawj tuaj kuv na. Ces kuv xav mas kuv ntxim mas tej zaum ntshe yuav muaj zib heev na. Es kuv nyuam qhuav mus txog ntua ntawd xwb twb npij npawj tuaj kuv ya coob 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 tuaj lawm. Ces kuv ntshai thiab ces kuv thiaj los muab daim no coj npog no. Tiam sis tshuav kuv ob txhais tes thiab na, tsis nco qab yuav nab tuaj looj kuv ob txhais tes thiab na yom. Ces peb mus muab seb zoo li cas na. Kuv ib leeg xwb ces tsis muaj twg tuav ne, tsis muaj twg tuav koob thaij ces kuv ib leeg thaij kuv li no xwb. Nyob tim lub qhov no, lub qhov no dub nciab li no na. Tiam sis mas kuv mam daws seb li cas na. Tsis kuv daws tau cas kuv mam thaij nej saib na. Yom, tsaib no kuv twb muab ib zaug tias dawj yooj yim xwb. Nyob no ne, cov nas mus nyob no, nyob no, tiam sis zoo tsis muaj zib xwb as. Lam muab seb zoo li cas na. Mus qhov zeb lawm. Nas laus tshaj plaws. Nas ntau kawg thiab na. Muab na, muab tau los txog ntawm no ces pom ib xub thiab na yom. Ib xub twb daws tau lub pob zeb loj loj no na. Xub no mus zib dawb tshaj plaws na. Zib dawb paug no. Mus rau tom qab lub zeb, qab zeb tom no na. Ya tsis qoog, xub no zoo li mus tsis coob heev tiam sis mas cov muaj zib lawm na. Pob zeb daws tau lawm. Tab tom muab xub no thiab na. Yus ib leeg ces tsis muaj leej twg tuav koob thaij ces yus ib leeg ces nyuaj kawg na. Muab ces tsis tau tes thaij lawm, thaij ces tsis tau tes muaj na. Tiam sis no peb muab tso yom. Tso tus kab ntawv no rau hauv, koj cov mus ya tag ne. Li muab ne. Muab no seb puas muaj zib na. Muab tau li ib qho rau pas no yom. Muab tau ib, ntshe muab ob kis na. Ho muab xub no seb tau li cas na. Ces muab tau li cas no kuv mam li thaij nej saib yom.